Horas ma di hita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohot hata nitu hata. Jumulu mahita martangia. Asini roha ma di hamu dohot damena sia debata ama. Dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabe turpu jamita di pertanyaan di bagasa tikion. Tersurat do di Joel tulu ayat 1:5. Hujaha majo isini turpuki di tonga-tongata jala tepetihu ma di bagasa rohat tabi songonom ma di dok. Jadi duk songoni pangusehonokku matodikku tunasa sibuk gabe manurirangi ma akka anak muna doho buru muna marnipi ma akka situa muna jala maralatan akka duli-duli muna. Dohok do tuakka na poso muna bawa dohok buru-buru pangusehonokku di akka ari itodikku. Jala pamasaukku do akka partinadau di langit dohok di tanoon. Mudar dohot api dohok timus na marsijongjong. Muba do matanyari gabi hahulumon. Jala bulan gabi mudar. Batu julu ni ari haroro ni jahuba na bulun jala na sokkali. Alai nasa na maju guar ni jahuba malua do. Ai di atas ni duluk Sion doho di Jerusalem masa haluaon. Songon na pinarbaga ni jahuba hian. Jala di tonga-tonga ni halak na maluaido akka na jino ni jahuba. Ima sahakna. Donga sa porsiaw di bagasan tuhatta Yesus ise do tod di perbadia. Tod di perbadia i mahapataran ni debata marhite toddina. Di bagasan hadirion hasitulu sadaon na mangula do debata tod di perbadia rap do debata ama nang debata anak. Tod di perbadia do na manguduti ulaw ni Jesus di portibion. Huhut na mangurupi akka na porsiai. Jalaborha siya turpu jami taon. Jupak kita do manang napiga ulaw ni tod di perbadiai. Dingulu ni akka na porsia. Dia may. Na perjulu patauon ni toddi ido hita makkatahon do mangulahon persuruon ni Tuhane. Dongan saha persiahon diturpukon dipabotohon panurirang Joel do baga-baga ni debata. Babua disadatiki usehonon ni debata matoddina tu nasa sibuk. Sopola marnida umur, jenis kelamin, manang status sosial. Mulai siad danak saha rodiaka na tua-tua. Molo sebelumna tardok tertentu do halak na sinonggopan ni toddi ni Jahoba. Isarana tuakka panurirang malim doho raja. Alai diturpukon di baga-bagahod do babua ditikina usehonon ni dibatama toddinai tunasa sibuk sopola dibatasi umur jenis kelamin manang status sosial. Isarana songon na mangusehon aek sian eber tubunga na di pekarangan dada hola bunga nai na matono. Alai doho do akka bulung nei rating na doho akka najono tubungai pe doho do gai matono termasuk pok ni bungai. Songonima toddinai molo diusehon tunasa sibuk dang mardia ibar dak dana na magodang sahat tuakka na tua-tua gabe gok toddima saluhutna. Dung digohi toddi ina sida masa ma haibaruon.
gabe dipatau manasida laho makkatahon doho mangulahon persuruan ni Tuhani. Ido nata bege nakking diturpukon didok di ayat 2 saha tutului. Pangusehonok kumatodik kutunasa sibuk. Gabe manurirangi ma akka anak muna do buru muna. Marnipi ma akka situa muna. Jala maralatan akka duli-duli muna. Dohok do tuakka na poso muna bawa dohok buru-buru. Pangusehonokku diakari itodikku. Aku akan mencurahkan rohku ke atas semua manusia. Maka anak-anakmu laki-laki dan perempuan akan bernubuat. Orang-orangmu yang tua akan mendapat mimpi. Teruna-terunamu akan mendapat penglihatan-penglihatan. Juga ke atas hamba-hambamu laki-laki dan perempuan akan kucurahkan rohku pada hari-hari itu. Imanaking didok di ayat 21 tului. Dung diusehod dewata toddina, gabe dipatau toddi imana sida, laho manurirangi, mernipi, manang mernida doho patupahon visi nasihat Tuhani. Dungi maralatan, manang mendapat penglihatan, gabe mampu mangukap akana maul atu sakian. Songonima pakorhon manang pangulau ni toddi idi ngulu ni bangsonai. Terjadi ma haibaruon. Naso buhian manurirangi gabi bui. Naso buhian komunikasi langsung manang martangiang tu debata gabi bui. Gabi adong parsaoran nadenggadoh debata. Masama nang perubahan ni ngulu tunadu menggan. Ala hadir toddi ni Jahoba mengurupi nasida. Laho makkatahon doho mangulahon persuruan ni debata. Asa hadengganon nama korhon pasu-pasu do naro. Molo digohi toddi ni debata. Aidosun namir do debata di bagasang nguluna. Molo dung digohi toddi i. Songonima baga-baga taringot tu pangusehonon ni toddi ni Jahoba. Di pabotohon panurirang Joel ditikii tutongatongan ni bangso Israel. Jala baga-bagai nunga dipatulus debatabei ima di peristiwa Pentakosta. Duk saor toddi perbadiai masama haibaruon. Gabi dipatau do akkasisiani laho makkatahon taringot tu Tuhani, doho patupa akka ulau ni Tuhani. Jaladak kola di peristiwa Pentakosta berlaku. Alai toddi perbadiai dotong, na patauhon doho mengurupi hita akka na porsea di partikiat tasinwaeng, doho tutiki naro, laho makkatahon, manang mamaritahon, jala mangulaho persuruan ni Tuhani. Nagabe makkorhon hadengganon di bagasang ngulutta. Napaduahon paluaw ni toddi ido hita sian akka hasusan ni ngulu. Oma ulaw ni toddi na paduahon na taida diturpukon. Donga saha porsyaon asing ni baga-baga taringot tu pangusehonon ni toddi ni Jahoba. Di pabotohon panurirang Joel dotong diturpukon, taringot tu patujulu ni ari haroro ni Jahoba na bulun, jala na sokkali. Imanaking songon na bui, tajaha di ay tulu sahat tu ay opati. Masama disi akka partinad daw di langit dohok di tanoon. Mudar dohot api dohot timus na marsjongjong. Muba do mata niari gabi hahulumon. Jala bulan gabi mudar. Akka tadai laos boy doi martudu-tudu tuakka hasusan manang bencana na buy masa di pardalanan ni nguluon adorang sorotu hatta Yesus na padua halihon. Alay mulo masa pi
mulu ikut mengadupi hapersuho pehita alani Tuhani, unak pola gabi mabir manang madili. Ainunga diusehod debata todina na marhuaso mangaramoti doho peluahon akan aporsiai sian akka hasusan ningulu. Ay di baga-bagahod do haluaon di akan na majo guarni Tuhani. Songon na tajahan aking di ay limay. Akan na majo lapatan na dada holan menyebut guarni debata. Alay namar haposan jala namar sigatung tutuhani do. Jala diakan na majo guarni Tuhani mangula do toddinay. Laho manugu-nugu jala mangajari hita. Asa taruli di pangurupyonna na paluonna ditikina. Songonima dibaritaho turpukon. Taringot tu ulaon ni toddi ni Tuhani dingulu ni akana porsea. Atong sayulu mahita ditugu-tugu toddi perbadiai. Dungi hilalaot tama ulaon ni toddi nama korhon hadengganon jal halwaon dingulutta. Amin. Martang yang mahita. Muliate ma ali Tuhan dihatam na kubigi hami. Urupi jala pergugui mahami dinalaho mga tusi jala mangula hosa. Todim todi purbadi matutu. Natotong mga rajay jala manugunugong ulo nami. Asa patawom muhami. Laho makatahon dohot mangulahon akan nahobar tu persurumi. Muliate ma diho alilebata marhite-hite Jesus Kristus martangyak kami. Amen.